Pini adap porphai 11 apor ASDC Central Committee ahin pen methang office asahem along pherangke amei kepha. Pherangke amei along kaningjepon ke nelitum ASDC asong pen patumi jong Chief Election Commission of India, Nirvachan Sadan, Asoka Road, New Delhi 11001 along pinpur alo pajirdam. Labangso pinpur alo along kejongdun Karbi Anglong along pahini a-district do. Laso pen MLA aphai jumpiklang. Non amat East West pangrumpet pen bangphovetlang. Lasi non inghoi 13 nangbat nangji. Lalote pangrumpet inghoi 18 LAC po. Lapen Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao non amat MP anghoi inutvetlang. Lasi district tin isi nangbat nangji. District kethom pen bang kethom do nangji pu heihui jongdun pusi pherangke athengno pachinidun. Lahai aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang penta bor-idun nangji. Lapen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma chingki chingvai pon nangji pusi pherangke amei along pen choningripon pusi nelitum apherangke pen birta nangpale. Klempon kosonlo. Ko-an pavepon pon ajat pon seta theklonglo 126 MLA a-seat ta lama si do. Konane a-seat pavedetlo pini lason lo lason pensi. Nilo Karbi Anglong abang ke Karbi Anglong tame isi pilo. Lasi nelitum kehang ateng abang ke kadokave 13 nangji pulo akimi. Karbi Anglong pen Dima Hasao apharman, lapen aban abang ke pho ke dolo, lapen kadokave 18. Lasi lason abang ke nelitum ke 18 abang ke isi si longchot. Lasi 26 tarik arni June arni tame nelitum laso Chief Election Commission pachinilo, pachini pensi lapen nelitum abang ke reiterate lo ako puthot nelitum abang ke, lapen ke nelitum ke dokdelang. Nanglang. Lahai atum dolo. Lama si tumi abang ke kadokave alam chronology neli thandet pen aphi abang ke aphi thu nelitum ahin pen alangliphan pho a-demand nelitum pilo, pho kehang, puthot kehang nelitum pilo, kosonsi keklem pon nangji ma. Jasemet abang ke Sixth Schedule area apharman. Lasi nelitum pulo ek number abang ke nanglitum ahin pen laso draft delimitation keklem labang ke nanglitum dak ke Sixth Schedule area, Sixth Schedule area pulo reserve seat lake, lake general area ason kali. Lasi nelitum pulo Article 331C pen Article 32 labang ke ning chibi pensi nanglitum delimitation pen nanglitum klem. Lake reserve pen, reserve seat pen, lake parliament tame, lake assembly tame. Laso abang ke ning chibi pensi nanglitum klem. District should be done on the basis of member of Autonomous Council constituency under a legislative assembly segment wise. Si nelitum pulo, non nelitum theklonglo, laso kesemar tangte nelitum longlo laso copy, laso copy longdet pen abang ke Sixth Schedule pen angtan. Nelitum Nagaon tahai, Morigaon tahai, koson tu dolo. Kaprek kaprek along abang ke, basis abang ke, labang ke gaon panchayat, ba gaon panchayat si abang ke basis ke, block development. Ta Karbi Anglong abang ke itum langdam pulo tangte abang ke town committee, ba block, labang ke kopusi reflect ko. Political, atau political alam akam binak labang. Akam si political, politically si matha dai pulo tangte labang ke town committee lapen block development chot ke, so basis ke enchot pen labang ke reflect le labang.